Alo. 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 Tervis. Alo, ma ei kuule. Tervis. Kas mind kuuleb imeravitseja Paul? Alo. Kas mind kuuleb imeravitseja Paul? Ja teil on tõesti õige abonement, kuid te ringeldate nii nagu lauldud oleks laul. Jah, mul surmale on võlgu tõesti ainult sent. Toho, aha, või kohe nõnda hull, on teie meelest haiguse diagnoos. Tõesti enam, miskit pole kaotada mul. Räägin ära, nagu asi oli selles loos. Tegin vanast ämbrist ja harjavarrest krati, enda rügaks tööd ja läheks markile. Nüüd siis tuleb mainida, et mul naine, Kati. See on tähtis, ärge pange toru hargile! Ühel päeval mulle ei olnud enam anda tööd. Enda valmis tehtud kratile. Ma käskisin tal veeta Katiga ööd. Tahtsin lihtsalt pisut nalja teha Katile. Pärast Kati silmadesse ilmus veider sära. Kati vaatas heldinult ja kinust vaatas läbi. Las ma arvan teie naine Kati armus ära. Yassi! Tamaru!